Dreyið hefur úr krafti eldgossins við sundnúkskíga og gosuopnum hefur fækkaðin tvö frá því fyrir í dag. Auðgin hættað er á að nýja sprungur opnist í nándu í Grindavík og er bærið skilgrindur sem hættu sveiði til 28. desember hinnvinsta. Hraunflæður eldgossun er markvall meira en það sem mæltist í byrjun síðustu þurrkja gossa, þegar mest var jafnaðista ávið reynslið í þjósa. Forsættisráþur að segjist þakklátt fyrir að ekki hafi verið búið að aflétta rýmingu í Grindavík þegar eldkossið hófst. Elds umbróttinn á Reykjaneska hafi voru rægt á Ríkistjórnarfundi í morgun. Mannskeiðasti gerðskjorti í, í Kína í tegpan áratögu var því gær, vel á annað hundra litur lífi og tjón varð á þúsundum bygginga. Formenns stærstu félag á sambandeginnan ASI hafi ekki nátt samkominlæginn sameinilega kröfu gert fyrir komandi kjæraviðræður. Formaði v Fórsviti að þessi, Lísin Vamböðun. Góð með þið sæl. Nýjastu gögg veðurstofunar sínað áframdregur úr kraftinum í eldgóðsunni við Sundnúkskígað. Yfirlitsmyndir sína að nú gísur þremur gósopum sögð austur af Stóra skófelli en gósopin voru áður þimm. Hraun hefur að mestu flætt í austur út frá eldstöðvonum en einnig er hraun tunga að tegja sig í vestur fyrir Norðan Stóra skófell. Í Kjálfar eldgossin sér við Sundnóks skíga hefur land síðum 7 cm í svarstengi. Áður á því landi reysi þar um 35 cm frá því að kveikugangurinn myndaðist 10. november. Á meðan að áfram gísu sundnúkskíga eru aukna líkur á frekar í gósofnunum á uppafljú sprungunni sem og lengra til norðurs eða söðurs. Veðurstofan gaf á sjöðunda tímanum út nýtt hættumatskort sem sínir að hætta hefur aukist umtalsvert á öllum svæðum. Kortið gildir til 5. dagsins 20. og 8. desember. Já, Kristín Jónsdóttir, velkomin til okkar aftur. Þetta glænija það... hættumatskort sem þið voruð að senda frá ykkur, það sagt að það drægi úr krafti gossins en það líkur á þessu frekar í gossofnunum. Getur þú útskýst þetta aðeins betur fyrir okkur? E, já, sko, það er náttúrulega myndaðist hérna kvikugangur 10. november. Þannig að við vitum að það er kvika á ansi stóru svæði. Svo kemur þessi inspýting af nýri kviku, greinlega, það er orðið kvikuhlaup inn í E, það opnast, tve, nú eru tvei góðsóp sem eru virk og, og, og hérna, þau eru raunum að segja á hefnlegum stað, þau eru frekar norðalega. E, þannig að raun er að, að mestu að renna til, til austurs og syðra góðsópunu og svo til norðurs og vesturs úr, úr nyrðra góðsópunu. E, en í rauninni er hættan svo að það kannski opnist á fleiri stöðum og þá helst hætta að það opnist e, þá næst þessum stöðum. En það er raun og ekki hægt að útilúka það að, að, að það opnist annar staðar á kvíkuganginum og það er nú þess vegna sem að mm. í raun og þetta fjólublau svæði er svona stórt. Mm -hmm. En meðan við þetta og þú sér hægt á góðsopnum og vorum að sína hérna mynd af þessum hættu svæðum, já hvaða innviðir eru helst að þínum að þetta í hættu? Það eru þetta fyrst og fremst núna grindavíku vefur uh, sem að eru í hættu og þá eru það í raun og þetta neyðir að... E, gosop eða þessi sprunga sem er 3-500 metra lung og það rennur úr hærni til norðus og verðstu fyrir stóra skóksfell og í átt að mm. grindavíku vegi en miða við þessi hröndflægi líkun sem við hefum verið að skoða þá gerist það ekki alveg á næstin, ekki alveg næstu daga mm. en þetta er það sem þarf að fylgjast með En miða við þetta nýja hættumat og þetta gildi til 20.8. desember er það ekki útilokka fyrir grindavíkninga að fara heim En ég myndi segja út frá þessu, út frá hættunum sem eru þar að þá væri það ekki ræðilegt. Nei. Hefur orðið gasmengun mingil þarna svæðinu? Það er gasmengun og við heinum það bara frá fólki sem er hérna nálagt að það finnir fyrir sviða í, í augum og í andunafærum. Mm -hmm. Þannig að við vitum þá að rauninni búistu því að það er brennesteins tíildi sem kemur upp í svona góðsum. Mm -hmm þannig að já, það er gasmingur sem fylgir mm. þessu gósi. En kannski að spyrja það svona rétt í lokin, getur þau eitthvað, ég veit ótt að það er um það að spá, en getur þau spáð eitthvað um hvað þetta getur staðið lengi? Nei, þetta er einhver erfiðasta spurningi sem við fáum. Uh, við getum sagt að það séu goða frettir að það er dreyið svona hratt úr, mm -hmm. en svo sko, hversu lengi þetta heldur áfram, hvort þetta séu rinni bara tæming þá eru þessu kvíkuhólfið undir svartsengi eða hvort að það séu að myndast einhver pýpa hérna, eins og gerist í fagrætarsfjallis, þannig að það séu kvíkuflagi alveg beint að miklu dýpi. Mm -hmm. Þetta vitum við ekki núna og, og hérna... Og kemur í ljósirinni þegar, við, þegar lengra líður á hvernig, hvernig hérna, dreifur og kvikuflæði uh, þá getur við kannski spáð meira í framtíðina Nei. en akkurat núna er allt á snemt að segja til það. Kristín Jónsdóttir, við höldum auðvitað áfram að leita til þín en takk kjælega fyrir þetta í bíli. Takk. Og þeir Arnar Björnsson og viðar Hákon Sörursson, þeir hafa verið á Reykjaneskaga í allan dag. Ja, hvernig hefur dagurinn verið þar Arnar? Það eru löst og róleg yfir þessu Það er slögt aðeins Þetta er tíðindi í gerndagsins og þú svo sjáum á hér við erum á Grindavíkaveginum að, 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 að þá hafum við dreyðið aðeins úr góðsum og þá er það eftir aðeins slögt aðeins og fallegnum Nú hefur hlónimann eitthvað farið að næ, hvað er alltaf hlónimann? Heyr ég? Nú heyrist ég mér allavega Þetta hefur verið aðtækningsverðið dagur og uh, við vorum að ferð í Grindav og það er aðtýrlisvægt líka að sjá bæinn svona mannlausan, jólanlegan og falllegan, en við eigum eftir að skoða þetta betur einhvern tíma síðan. En Linda Blöndal og Kristján Ikkvason voru á ferð hér þyrri í morgun. Já, ef maður prílar svolítið upp á raunni, þá eru við hérna með stóra felli í bakgrunni, vestan megin við sílingarfellið og svo hefðu horfið lengra hingað þá sjáu þið þetta svarta fell sem að myndaðist í nótt í góssinu, það ríkur ennþá úr því og svo sykkur um eigin við og, og í, í, í tvær áttir sér maður hvernig góssið skýst upp úr jörðinni. Jálfínu, hvernig hefur þessi dagur verið hjá ykkur í hjálparsveitinni? Dagurinn hefur gengið vel, það er kallt á svæðinu og kvast, það eru erfaraðstöðu þau er gengið á mig hjáljum og það er ekki spáð góðu veðir í framöndan en að öðru leiti hefur hann gengið vel og það er ekki, fólk er ekki hérna á svæðinu það var nokkrum gungumunum snúið við í morgun en þeir tóku því óskaplega vel það var mjög kallt og þetta er mjög laung og erfið ganga að góðsinn og ekki, alls ekki ráðlagt að ganga þangað Við erum búin að klífra svolítið hérna upp þannig að við sjáum hérna auðvitað í góðsið og, og það er freist Nei, þetta er erfitt hraun og það eru gjótur og sprungur í hrauninu sem eru hættulegar. Það er komin ótrust snjóðþekja yfir á köplum sem að leynir sprungunum og er, við fundum það á okkur stuttugöngu hérna upp á Jæðaræn að það er auðvelt að falla í sprungur og það leynast að ymsar hættur í hrauninu. Þannig því kannski byggði fólkum að halda sig bara freka svolítið fjari? Við gerum það. Við treystum á að fólk fara. Við fyrir, fyrirmælum hvað það varð og það hefði ekki verið að skapast neinar hættur uh, hérna á sveiðinu í dag. E, Tómas Márs Þjóðsson, fórstuður í Háfis Orgúsaði, hátegis frettum að raflýrur væru ekki í hættu staðan væri nokkuð góð, hraunflæði þýtti að vera töluvert að örunað þeir fara að hafa verilegar áhengjur. En við herðum einning í Páli Erland sem er fórstuður í Háfis Veitna um stöðuna á e, vatsinniðunum. Eins og staðan er núna á jögnablíkinu þá er veriðt eldgóðstíð ekki verið að ógna bygðið eða innviðum þannig að staðan er góð. Er ykkur að lagnið í hættu? Ekki eins og er en ef að hraunflæði heldur áfram lengi þá getur einhver að lagnið orðið í hættu. Og hvað með vassbólin? Vassbólin er e, í talsverði vegar lengt frá svartsengi. En við erum hins vegar búin að koma upp varavarsbóli ef það skildi fara. Um, þarf að grýpa til einhverja varðmar að gera? Það er sem betur fyrir búið að vera að vinna talsvert í því í tengslum við varðmargarða og eins og við verðum að vinna styrkingu kerfa og, og varavarsbóls. Þannig að það er allir aðeins að reyna að gera sitt besta til þess að, að vera tilbúin eða ílaferð. Það var strax ljóst þegar að fréttir bárhósta gósinu í gæðra. Það væri mjög umtalsvert starra heldur en fyrir gósin þrjú á skaganum. En e, bæði er sprungan sem opnaðist miklu starri og hlaunflæði líka miklu meira. Járskjáttar hérna hóst við kvikugangi Norðra Grindavíkum klukka nýju gerkvöld og klukkutíma síðar eða 17 mínútur yfir tíu hóst gósið millir Sílingarfells og Hagafells. Strax var að ljóst að gósið var mun öflúra en þau þrjú síðustu. Á þessu minnskeiði sem sínir fyrstu 20 mínútur gossins á markvöldum hraðam á glögglega sjá hvernig gósprungan opnaðist og lengdist. Þegar mest var mæltist gósprungan um fjórir kílometrar lengt til að setja það í samingi þá eru fjórir kílometrar frá tjörninni í miðbórg Reykjavíkur að skeifunu í austurlutaborgarinnar. Hraunflæðið er líka tölvert meira enn í byrjun fyrri gossa. Í eldgossinu við Fagradalsfjall árið 2021 var hraunflæðið um 7 rúmetrar á sekundu, árið síðar við Neradali var það 29 rúmetrar á sekundu og 50 rúmetrar á sekundu við Littlarút í sumar. Vísendamenn áallar hraunflæðið í byrjun gossins í gær hafi verið um 400 rúmetrar á sekundu sem er svipað og reynslið í þjórnsá. Hraunnið hefur aðalega að verið að reyna í norður og söðu östur átt og ekki átt að mikilvæ sem eru fyrir vestan góðsprunguna. Það er Grindavíkubær, Svartsengi og Lagnir og Ráflínur þar í kring. Kvítalínan á þessu korti sýnir varnagarðana í kringum Svartsengi. Dreyið hefur úr krafti elgóðsins í dag og raunflöð er nú áallan fjórðungur af því sem það var í byrjun. Og næst ætlum við að fara í stjórnstuð almannavarna í skóallið og þær eru byrjandið Sigursson frétta maður og Karl Sigursson myndatöku maður. Hvernig hefur dagurinn gengið fyrir sig þar, Já, ég var nú hérna frá morgunstund og fram að háti og þá var, var hér allt með frekar rólu og yfirbræði en það er ljóst að staðst með hér í skóvaliðinni þeirri vita að hverju þeir ganga og eru íms og vanir en það er þetta fjóruða eldgósið á ekki svo mjög lungum tíma. En eitt af því sem hefur komið upp í umræðum dagsins í dag það er það að húsnæðisvandi grindvikinga hann virðist vera nokkuð umfangsmikil og bæjasturinn gekk á fund innviðar á þaðra í morgun meðan annars til að ræða þessi mál e, komið góður fyrir fundi? Já, já, það kom út úr því að þetta bara góðar vendingar og áform, það er ímislegt sem að hefur verið í bíkjörð og sem hefur búið að reyndi í Frankvand en öðru og ekki, þannig við erum alls ekki nú á góðum stað í húsnæðismálunum og það eru alltaf marga fjölskyldur í Grindavík sem ekki með nokkur móti hafa komið sér upp húsnæði eða fengið hús lengri tíma og er mjög skammur tími bara til, til ráðstofunar og því húsnæði sem að fólk býr í núna og þetta er ofiðunandi ástand. En það er að koma upp núna að fólki fólk þarf að yfirgefa húsnæði sitt núna í um, miðjan uh, næsta mánu. Hvað er þessi stór hópur? Það eru jæfnveilislega hundra og 20-30 fjölskyldur sem umræðir. Það þarf alltaf að semja upp á nýtt í þessu tilvilið. Það er ekki þannig að þetta húsnaði endalega kannski úr sögunni en e, samningurinn er ekki lengra til þess tíma og þá þarf að endur nýja samninga og gera með öðrum hætti. Þannig það, það bætist við þón okkur hópur þá og tíminn er ekkit langundi stefnu þannig við þurfum virkilega að fá einhver úrraði til þess að, að leysa vanda þessa fólks. Æ, það hefur verið rétt svolítið um varnangarða undarfattna daga. Uh, vil í því gründingar fá vartangarða og það strax Já, við viljum það alveg endilega og það sýnir sér náttúrulega núna hvað svo mikilvægt að það er að geta var í bæin fyrir raunrensli úr sundlunga kíðuröðinni og, og þetta fyrir norðan okkur þannig að við fáum ekki raunspíuna niður í bæin þannig að við býðum þetta því að geta fengisleika garða mm. Við sjáum hvað settur en við látum þessari útsöndingur og ekki hérna úr skó Nú en ríkistjórnin og eldsumbrótinn að Reykjaneska voru rætt á ríkistjórnafundi í morgun. Katin Jakobsdóttir fórsætti sá þar að síðist þakklátt fyrir ekki að ekki hafi verið búið að aflétta rýmingu í Grindavík þegar eldgósið hóst í gæðir. En svo kunnut er það var aðdræntinn skammur þannig að fyrst vil ég segja það að það er alveg gríðan að mikilvægt að varuða sjónamið, það hefur verið höfða leðaljósi. Eð En ígjær var ég þakklátt fyrir það þegar þess að tíðindi bárust að e, varðu á sjónamið hefur verið höfða leðaljósi og rýmingin stæði enn. Og ég ætla að fá að viðkjöna það að ég var mjög fegin ígjær þegar þessu ósköp hóðust að varnagarðarnir að vinnan við þá hefur gengið svona vel og við erum að verða búin að ljúka að vinna við þá að mestu leiti að um 80% af görðunum er að vera tilbúinir. Þannig að í gær var hafist handa við það að fylla upp í skarði við grundavíku veg til þess að komi vekk fyrir efa hraunreysli færi norði fyrir. Þannig að nú reynir á varnakarðana. Verður settur aukinn kraftur í það að, að koma og byggja fleiri varnakarðar núna? Við munum skoða það núna í framhaldinu og metta það með almannavörnum og veðustofunum fleirum. En svo þetta verðist teiknast upp núna í morgunsárið að þá verðist við að vera nokkuð heppir með staðsetning og þróun Vonum að það heldi áfram og þessir gardar sem við hefum byggt upp, ehm, við hefum allavega goðar vendiga til þess að þeir munu hjálpa okkur verðilega. Íbúurinn erleikendi bæjum viðgjörinda vikurðu heldur betur varðið við eldgossið. Íbúin Erðvík segir stofuna heima af að breyst í stúkusæti fyrir framann tilkomu mesta eldgoss sem hún hafi séð. Svafa búgadóttir segir þau hjónin hafa orðið vörði skjáltarhinuna sem hófst í gerð kvöld skömmu fyrir góðas þau hafið ætlað að leggjast til kvílu þegar þau urðu vör við eldröðan heiminn. Madurinn fór nú og undan mér inn og, og, og kemur síðan fram, aftur og, og, og með þýlikum hérna, látum er bara, þetta er bara byrjað það er bara byrjað eldgós og það vittum svo til að stofugluggin okkar hans nýð alveg að eldgósinu og þetta var bara eins og að vera í stúkusæti það er svona að segja, að horfa á Jörðurinn að ripn upp og, og í, í báða enda. Já, það var bara mjög mögnuð sjón. Við horfum á, á eldröðan heiminn og við höfum fylst með eldgóssinu bæði, já, öllum þrem sem var undan hafið þeirri, pistagóssinu 19. mars 2021 og það var magnað í öll skiptin en þetta var mikið, mikið, mikið meira. Yngibjörg Ragnarstóttir var nýkomin heim í gerðkvöldi þegar gósið hófst. Hún var nýbúin að hveðja sýstu sína þegar hún var vörð við eldsumbrotin. Og svo bara er ég rétt búin að loka hörðinni þegar hún ber á dýrnar og bara þú er að koma út og þú er að koma út og hérna og ég kem út og þá bara logar heiminni. Þetta leit bara út þess að vera kvikna í eitthvað. Ekki hafi verið um annað að ræða en að kannamálið betur. Fadir hennar hafi komið til að passa börnin og meðan hún og sýstir hennar kerðuð af staði átt að reyginnusbraut. Brunnið hanga þar sem bara högur af fólki stópp út í kanti og ég var ekki klett til að fara út í móa. Ég var í jólakjól og krokskum hérna, og hendið mér lopapins og óðið til móa til að sjá dýrðina. <laughs> Þetta var upplifn og maður verði alltaf eftir sig og eitthvað til tekið. Og þá ætlaði að snú okkur að öðrum fréttum. Ekki hefur náðust samkominlang fjölaginnan aðeins í um samiðilega kröfi gerður í komandi kerafiðraður. Formaða vaffverðsýr að mun sterkara væri ef allir færu fram saman en útilokkar út ekki að það muni takast á endanum. Fórsviti aðeins í lýsir vonbríðum. Formen stærstu samband á aðildarfélaga innan aldrei sambands í Ísland það var síðustu vikur fundað reglulega til þess að reyna þann samkomin og hím að ganga saman til kæra viðræðina þegar samningar nánast allra á vinnumarkaði verða lausir í loki í janúar. Tölfur Bjart síni hefur verið um gangviðræðina um að ná saman um sameiginlega kröfi gerð en nú hefur verið gert hlið á þessum viðræðum. Ég myndi segja að við hefum náð miklu márangri varandi sameiginlega málinn og það hefur mar hvað segja, svona hérna endarlega nálgun á því hvernig við ætlum að fara í viðræðarna sjálfur og um, þannig að það er bara niðurstaðan. Ágreiningur snúust um hugmyndafræði kringum launalegin, aðferðarfræði og forgámsröðum segir Ragnar Þór en það eru félag í yðn og tækningreinum sem ætli ekki að halda samtalen áfram en allir aðrir vilji það. Hann á von á því að viðræðir hefist fljóðlega við stjórnvöld og samtöku aðtunulífsins þrátt yfir þessa stö ég fer ekkert í grafgötum með það. En e, ég hefur reynið bara vonngóður um að hópur í muni samt saman er stað einhvern tímapunkti. Finnbjörn A. Hermansson, fórseti A.S. Ísagði í samtal við fréttastofu að það veri mikil vonbreyði að hafa ekki náð samengilegður í niðurstöðu því allir hlutadegandi hafi verið búin að lækja tölverða vinnu á sig til að ná saman. Þetta þýði þó ekki endalokk því enns ég ekki öll von útífum að ná saman. Við erum á annað hundra litur lífið í järnskjálta í norðustur Kína í gerkvöld. Þetta er mannskjæðasti järnskjálta í Kína í teipan áratug. Skjáltinn meldi 6,2 stærð og taliðir að tjóna voruð á minnst 5.000 byggingum. Mikið tjón varð á innviðum, ramarslínur fóru í sundur og brýr og vegið sem reyðis. Upptökk skjáltans voru í Yixishan, síslu í Gansu hér aðeins miðnættið að staðatíma. Upptökin voru um 1300 km suð vestur af höfðuborkinni Beijing. Það er mikið fjallendi og strjálbilt og því erfitt og tímafrægt að koma Björgunarliðið á staðin. Þú sundir Björgunar, Slökkviliðs og Hermanna voru sendar til Gansu í dag, en Björgunarstörf hafa farið hægt á stað. Vel og annan tugg, snarbra eftir skjálta af orðið, sá síðastir síðdeis í dag. Kínvesk yfirvöld hafa staðfesta 127 látin en óttast er að mun fleiri hafi láti lífið. Kína er á fleka skilum eins og Ísland og þar eru järnskjáltar fyrir frekar algengir. Skjáltinn þess að mannskeðast í Kína síðan 2014 þegar kröftugur järnskjáltir reyði yfir í Júnan hér af þið sem varðum 600 manns að banna. Bjarni Benendektsson, auðarriksráðar, hefur lagt til að svona hildur Hólm Valstútti framkvæmastur í viðskiptarraðs verði skipið söndið hér á Íslands í bandarrikanum með aðsetur í Washington. Svanhildur hefur verið frangatastur við viðskilt þeirraðsí um þrjú ár en var í tíu ár þar á undan aðstöðamaði Bjarni þegar hann var formaðið sjálfstæðisflokksins og ráð þeirra. Þá hefur Guðmundur Ártnarsson ráðunni stjóði í fjármálaráðunitinu síðast leiðin 14 ár til geta hann látið senn af störfum þar fyrir að taka við skipun sem er sendið herra og hefðið störf í Róm á næsta ári. Um tveir mánuður er sér að Bjarni tók við ambættið udaríkisráð Tölver spenna ríkjir um niðurstuðu atkvæðagreðslu örgis að saminuði þjóðan um vopnallí á gassa. Ráðið átti að greiða atkvæði um álíktun í gær þar sem kallaðið er eftir tavarlísu vopnallí en atkvæðagreðslinni var frestað en það útséða bandaríkin myndu beita neytunarvaldi. Ný álíktun var skrifið og orðalag mildað en taliði líklegt að bandaríkin samþykja álíktun þar sem kallaðið er eftir tímabundunni stöðun. Átaka fulltrúar áttuð að greiða atkvæði síðtegis en umræður um álugtunina hvað dreyjist og standa enn. Og þá eru spurningverðstegn, hvað ætla þið að bjóða upp á í kærsleusi kvöldsins? Við ætlum að fellum gósið við sundnjúkskíga í kvöld. Við byrjum á að ræða við Þorvald Þórðarsson eldfjallafræðing sem fer yfir glænýtt raunfræði líkan með okkur sem spái fyrir um hvert raunnið flæðir næstu daga. Þessu voruð þetta mannlegi þátturinn íbúið að segjast finna fyrir létti við því að gósið loksist hafið en líka vonbröðum yfir því að komast ekki heim í bráð eins og í viltistir stefna. Í það er a Í nótt þá nálgast lægð úr vestri og gengur hún til östu sifir mitt landið á morgun. Þá gengur í vestan 8-15 metra á sunnaverðu landinu með rigningu eða slittu og að það hlínar. Hytin verður 2-6 steg um átegið, hægari östlæg eða breytileg 8 norðan til snjókoma og vægt frost. En það er hefðu Guðmundsson viðfræðingur sem allar að fara að nánar yfir horfur næstu dagarlokkum íþróttafréttum sem Eva Björk Benendikt stótti sérum í kvöld. Íþróttasamband fallaðra útnefnd í dag Íþróttakonu og Íþróttamann Ársins við hátíðlega aðtöfn á Grand Hotel. Bæði Íþróttakona og maður Ársins kjappa í sundi. Snorri stein Guðjónsson þjálfari Kalla Landslisins í handbolta segir markmiðliðsins á EM verið að komast í forkjöfni ólempjuleikana. Og háum félagslega í fótbolta er nú í fullum gangi en álfumistrar berjast um sætti úrslita leiknum. Og þá ætlum við að reyfi upp að helstu andriði þessar Dreyið hefur úr krafti eldgossins við sund, nóg, skíga og gós ofum hefur fækkað um tvö frá því fyrir í dag. Auðkinn hættið er á að nýjar sprungur opnist í námtöku hrindavík og er bærið skilgründur sem hættu sveið til 20. og 8. desember til minnsta. Hraunflæði úr eldgossun er markvallt meira en það sem veldist í byrjun síðustu þryggjagossa við er mest var ég efnaðist að áviða reynslið í þjósám. Pórsleitinsráð þar að segjast takklátt fyrir ekki hafi verið búið að aflétta rýmingu í Grindavík þegar eldgóðsinn hófst. Elds umbróðtinn á reykjarni Skaga voru rætt á ríkistjórnarfundi í morgun. Mannskeðasti järnskjálti í Kína í tæpan áratug var því gær, vel á annað hundrað litur lífið og tjón varða þúsund umbygginga. Formen stærstu félag og sambanda innan ASI hafa ekki nátt samkominlegu samiðlega krövikerð fyrir komandi kjara viðröður. Formaðu vaff er síðan mun sterkara að fara allir saman og útlokkar ekki að það geti gerst. Fórsviti ASI lýsir vonbríðum. Þessum fréttartíma er að ljúka og nú kom það íþróttum, veðri og svo karljósi. Næstu fréttir frétta tímar er í útverkunni og í sjónarkunni um klukkan 10 í kvöld og nýjastu fréttir má alltaf finna eina rú.is og þar má sjá allar nýjastu myndir í raun tíma af eldgóðsunni. En við ætlum hins og þeirra að segja að þetta er gott. Við þakkum okkur samfellinu með þessum afrið þessum degi. Verðið sæl.